Aji la khobor koi dibo poila ase, aji Haryana aro Jammu and Kashmir laga election result olai ase. Moi etu report bana thak tu hoile counting khotom kura nai duita te bi, hoile bi duita te bi majority mark tu hoile par hoise. To Jammu and Kashmir te National Conference aro Congress khan pra jiti ase, takhan alliance pra jiti ase, aro Haryana te tu hoile aro bi BJP hi ahi ase. North Korea laga Supreme Leader Kim Jong Un pra tu hoile aji Tuesday te South Korea aro US logote warning di ase, threaten di ase aro koi ase, judi tahan against te galat kurise koile tahan nuclear weapons bi istimal kuribo eneka koi ase. Obviously, ini ini tu istimal nakuribo hoile bi dhamkai di ase, bhoi khilai ase. Mohan ke dhamali nakuribi na hoile nuclear weapon use kuribo eneka. Kim Jong Un pra tu hoile koi ase, itu duita country pra tu hoile tahan ke provoke kuri ase koi ase. Kuntu khusa uthai dibole manu ke mohan kotha biya biya khan koi na hoile dhamali kuri, itu nishina koi ase. Tahan ke khusa uthi dibole laga kam kuri ase na koi ase. Itu nimite aji latest warning di ase. Judi tahan against te dushman aro bishi biya biya kurina jaise koile, tahan pra nuclear weapons istimal kuribo eneka warning di ase khud Kim Jong Un pra. Aro Taylor Swift tu hoile dunia te world's richest female musician hoise. 1.6 billion US dollars net worth ase koi ase. Matlab, dunia te kiman musician khan ase, singer khan ase, itu majo te, maiki majo te sobse dhun tu tai ase. Aru koa nishina dunia te concert kurina, concert te pra poisa aha pra billionaire hua bi dunia laga singer majo te tai hi poila manu thakishe. Karnataka aro Maharashtra te ajikali tomato short hua nimite bishi mengai hoi kena ase eneka koi ase. Etu tu hoile gira biya aha aro export kuribole challenges pa, government laga support thik napa, etu khan laga main wajah ase eneka koi ase. CBI pra koa laga hisab te kuntu etu sal NEET UG papers leak hoise, etu paper leak hua laga tu hoile 144 aspirants khan kun khan NEET UG exam dibole thakishe, etu khan pra kini kena ase koi ase. Etu la connection te 49 manu etia tak arrest kurina ase koi ase. Aro bi investigation tu hoile chalu ase, lui ase eneka koi ase. Jakali aro aji majo te ekla pra bi Israeli army khan pra Lebanon te Hezbollah ke attack kuri kena, Hezbollah ke target kurina, Hezbollah laga 120 sites te nishina air strike kurishe koi ase. Akash te pra kuntu rocket khan, bomb khan pathai de, etu nishina kurishe koi ase, jakali aro aji majo te pra hi. Aro Israeli army khan pra tu hoile koi ase, aji bi tahan Beirut te pra Hezbollah laga dusra commander ke morai dishe eneka koi ase. Aro kuntu Hezbollah laga chief ke Israeli army khan pra morai dia piche te, tai laga cousin Hashim Safieddine Hezbollah laga chief hobole thakishe. Etu nahua age te pra Israeli army khan pra strike kura te morai di kena ase koi kena bishi etu la khobor hoile dunia pura te phelaishe ek din age te. Moi apni ke koi dishe, moi la video hodai sam pra janibo. Hoile bi moi apni ke koishe, Israeli army khan pra officially confirm kura nai. Etu la opor te tahan hosa pra morai dishe, morai dia nai koa nai. Dusra media khan pra report dia laga thakishe ena koishe. To aji bi Israeli army khan pra koa ase, Israel pra koa ase, etu Hezbollah laga chief hobole thakia Safieddine ke tahan morai dishe koina confirm kuribole napare ena koa ase. Etia tak tahan tai muri kena ase na jinda ase, investigation lui ase koa ase, hoile bi tahan murishe murai nai confirm kuribole napare eneka koi ase. Aro khobor hisab te koa ase, jakali pra lui kena aji phujur majo te aji tak bi kobi Israeli army khan tu hoile two front war kuri ase ena koa ase. Matlab Hamas logote bi aro Hezbollah khan logote bi ekbar pra luina larai kuri ase koa ase jakali. Southern Lebanon te aro Gaza te koina duita jaga te duijon logote lui kena jakali pra hi, jakali aro aji phujur tak bi larai kuri ase eneka koi ase. Aro kuntu Hamas laga chief Yahya Sinwar ke bi morai dishe koishe, ek hafta age te murishe ena koishe, etu tu Israeli army khan pra air strike kura te murishe koishe. Hoile bi etu manu bi jinda ase eneka koi ase, hoile bi etu tu confirm nahoi. Hosa pra jinda ase na murishe. Hoile bi etu intelligence report hisab te ase, bhitor laga khobor hisab te etu Sinwar aro Qatar takhan kotha kuribole pari kena ase koa ase, nahoile Sinwar pra Qatar logote contact kuri kena ase ena koa ase. Kiman tak hosa ase, misha ase, etu aha ek din dui din te confirm hoi jabo. Hoile bi aji tu nishina khobor phelai ase, tai tu hoile namuri kena jinda ase koina. Hamas laga chief ke tu hoile morai dishe. Hoile bi Hamas laga chief, Hamas laga sobse dangor muria piche te next tai hoise Hamas laga chief. Etu ke bi morai dise koa tu etu manu jinda thakia laga koi ase. Aro Hamas laga Al Qassam Brigades khan para tu hoile takhan deri bi larai kuribole tayar ase koina. Jakali kuntu tahan para Israel te ja sal October 7 te attack kura ek sal olaise, etu la din te koisha koise. Tahan kiman der hoile bi Israel ke loina larai kuribole tayar ase enaka koisha koise, kiman der khara kuribole paribo sabole la kotha ase. Aru koa nishina Israel laga halat tu hoile ajikali bishi bia ase, bishi bia position te ase. Etu la opor te Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para bi ekdin age te bi koise, takhan Israel tu hoile etia ekbar para satta dushman logote loina larai kuri ase koina. Dusra khan tu choto moto ase, hoile bi Hamas, Hezbollah aro Iran, etu khan main major dushman logote ekbar para takhan loi kena etia kheli ase. Full fledged war hua nai Iran takhan tu, hoile bi Hezbollah aro Hamas khan tu hoile pura etia tu larai kuri ase. Eneka te Western countries khan para bi kunba para tu hoile bunduk khan bi na pathabole eneka against khan bi kuri ase. Hoile bi US para hi, US President Joe Biden para hi full support kuri ase Israel logote. Aro Iran para bi attack kurise koile tahan para protect kuribo, modot kuribo Israel logote koina. Ena time te jakali Israeli president para tu hoile US ke thanks di ase aro koa ase, true friend of Israel ase ena koise US tu. Khosa laga sathi ase US Israel laga enaka koi ase. Aro Israel PM Netanyahu para tu hoile kuntu etia Gaza te takhan Hamas ke safa kura laga operation loi ase. Etu laga operation naam tu hoile Swords of Iron koina rakhia tu hoile buli koina Revival War koina etu operation naam tu hoile rakhibo enaka koi ase. Etu matlab, etu naam buli kura laga matlab tu hoile Israel laga survival nimite takhan fight kuri ase koa laga, etu laga maksad, etu laga bhabana para tai etu change kuribo koa ase. Kineka October 7 te Hamas para khusi na attack kurise. Israel tu khatara te ase. Dushman para moikhan ke suku sai ase. Etu time te moikhan survive kuribole, dushman ke larai kurina moikhan thakibo paribo nimite, khara kuribo paribo nimite, inika laga larai kuri ase koa laga matlab rakhibole ase na koa ase. Aro jakali Monday te Israel aro Hamas jun larai kura ek sal ola din te Pope Francis para tu hoile dunia laga leaders khan logote, dunia manu logote, country logote Israel aro Hamas jun larai kura rukhabole napara tu shameful inability ase na koa ase. Etu tu sorom laga kotha ase ena koa ase. Tai jun larai kura tu hoile rukhabole napara tu. Aro tai jun larai kura hi nahoi na, ulta etu para bishi larai bia bia hoi jaise. Alag alag country khan ke bi, alag alag manu ke bi lagi na bishi bia hi phelai na jaise. Etu tu dunia manu khan sorom hobole la kotha ase ena koa ase. Aro etu nishina violence para eku kam baribole, problem solve kuribole laga nai. Hoile bi dunia manu para etu bujibo napare. Eneka dunia manu khan laga inability ase etu eneka tai para bi koa ase. Khobor hisab te koa ase, intelligence report hisab te, bhitor laga khobor hisab te ase koa ase. Kuntu Israel para Iran laga nuke sites khan te attack kuri dibole ase, nuclear facilities ke attack kuri dibole ase, aro tel facilities khan, oil depot khan, oil facilities khan ke attack kuri dibole ase eneka koise. Etu ke sat sat, etia notun report hisab te koa ase, Iranian military bases khan ke bi attack kuri dibole bhabna kuri ase koa ase Israel para. Ekta jaga nahoi, hoile bi Iran laga sobse important, important jaga attack kuribole bhabi ase ena koa ase. Hosa para kuribo na nai, etu sabole la kotha ase, hoile bi etu nishina khobor ahi ase. Report hisab te koa ase, jakali 7 October te Ukraine para bi Russian oil facility Crimea te attack kuri dise koa ase, drone para attack kuri na ase koa ase, etu para bishi dangor jui olaise koa ase. Tel rakhia jaga te attack kuria drone para, etu para jui olaise na koa ase. Hoile bi tate para manu muria jaga bala tu hoile janibole pare nai. Etu laga jawab te Russia para aji Kiev, Ukraine laga capital te hypersonic missile para attack kuri dise koa ase, mari dise koa ase. Hoile bi etu para manu muria jaga bala tu report hunibole pare nai aji sham tak tu. Aro Russia para aji Tuesday te confirm kurina koise koa ase, etia tak bi tahan US aro NATO logote hotlines rakhi ase koa ase. Ajikali nuclear war olabole bishi khatara te ase, aro Western countries, NATO, US khan majote bi larai olabole bishi khatara te ase. Ukraine logote Western countries khan, NATO aro US para modot kura nimite. To etu nishina halat bia thake time te mistake kuri kena misinformation para kiba kibi para nuclear bomb istimal kurishe nahobo, nuclear hatiyar istimal kurishe nahobo. Etu time te etu la opor te kiba kibi thake time te phat phat officials khan, Russia, NATO, US laga officials khan khobor lua baji kuribole ekta tarika koi ase, hotline koa toh hoile. Kotha kotha China aro India bi hotline rakhe. Etu tu ki ase, judi sipai khan majo te kiba kibi enaka jhamala hua khobor nishe hoile, dangor larai na hoi dibole, larai na ulai dibole, phat dangor sap khan, India laga aro China laga dangor sap khan kotha kuri loi. Etu hotline te para. Etu kotha kuribole pare laga ekta tarika ase etu. Phone khan te nishina para kotha kuribo. Aro mamla bia hobole thakia, larai olabole thakia te para rokhai dibo. Etu nishina kura laga access kura baji kuribole pare laga koa ase hotline tu. Etu nishina etia tak bi NATO aro US logote thaki ase ena Russia para koishe koa ase. Aro Hamas khan para tu hoile tahan phoenix nishina aro uthibo aro Israel against te khara kuribo, Israel ke larai kuribo ena koishe koa ase. Uthibo na khotom hobo etu tu time para hi kobo. Aji laga khobor imana thaishe, moi bi next video te log kuribo. Apni khan sob manu bishi hushar kurina prarthana kurina thakibi, aro mohan Nagaland nimite aro dunia nimite narukhi na prarthana kuri di thakibi. Kok nalem.